desde FP del Arenal, y os vamos a explicar que tenemos un programa que es público, que se trata de a gente mayor con poco poder adquisitivo, si se le ha roto o se le ha estropeado algún aparato electrónico o parecido, traérnoslo aquí y por un bajo costo nosotros darle una segunda oportunidad de vida. Que tengas que reparar, pues no lo tires, no lo vayas a buscar a alguien, no te gastes el dinero, simplemente ven con nosotros y nosotros te vamos a enseñar un buen... Pues mi experiencia con los alumnos de este instituto es bastante favorable. ¿Por qué? Porque yo llevaba un montón de años con esta lámpara que para mí es un recuerdo familiar, la hizo mi padre hace muchos años, pero bueno, necesitaba que alguien le diera unos cuantos retoques y no encontraba a nadie. Así que bueno, me enteré que aquí pues daban ese servicio, he venido y muy amablemente me acogieron, me lo han arreglado estupendamente por 5 euros y bueno, pues feliz porque cumplimos un doble objetivo, el mío personal y sobre todo desde ellos, porque es una labor social que hacen y además un aprendizaje para su vida profesional. Muchas gracias.